Tá sé féin agus tá sé turna canna féin agus tá sé arás an seo in sin na bhíomh den níomh bhíon déag as a chéile. Tá muid arás an seo mbliana chun na Smedias gabhí sa nídeag a céileú sin na dúisina bhn iad daltaí óscoile a taig obair stimeán. A cé a bhés do bháile nach na dúisina agus cé nachmaid do bháile ach na póit agus sin cin do maidín. Is me sé hé agus is á spáil choíoch mé agus tá ag freistal ar ollscoil na Gáile. Agus tá mé an seo ar an gghearlas le radio trí Gaeilge, so ar seoir trí Gaeilge sin radio. So. An í seo do céadúr ag freistal ar na Smedias? Seo é an céadúr, ja. Tá mé cinelí nervhí seo a fósainn tá an ceol go hínta. Tá mé ag tanú leis an ihe agus tá mo chuirtal am an seo. Roisin bhar san dom agus tá mé ascáile, tá mé ag obair an seo. Tá gabhar ag dul gomach agus tá mé anasása. Just ní ortaí san dom agus tá an seo mar go bhfuil anminúchan feite agam in san iarseoirt na Gaeilge. Agus céir tú héin ag sú leis don ihe. Just í hamháis é blion dearnach sa tá mé gurí an crack a bheith agam le rang agus le daoine eile bheith mé obair sa tocaí nó. That's not like you need to make people feel unsafe at all. Céir é an dúis is fear láta. Ceapan gohfuil an vlog an ceanna fearlam troscoil sé an ceannatá ag fás is mó dúin. Tá siúla go mhaid útar má gohfuil an blion seo. Mas mis Larry Lanchig agus tá mé anseo le mo cara ó Gailh. Tá mé tanú le James Kavanagh iscint a coolla mé Tá sé hard, thuúla go sé hard. Coolla mé, agus beidir an cóisiir Chris le má.